E, e kontadennoù Kan ar Bobl, kroget vo get ar klasad Pierre get Tilio. En amzer Jural eo en amzer Jural hag en amzer a-vremañ zo en amzer arall. En amzer Jural eo en amzer Jural hag en amzer a-vremañ ne vo chom biskoazh el an amzer Jural. A oa. A oa. E-unvreal e oan e-kichen an oaled. Gant ma zad-kozh en e gichen, là. Hanter kousket e oe. Hag o selaou doc'h ar grianed a-dreñv ar oaled e oan. Hag ur chiminal kentoc'h. Hag ne oan ket penaos je ren. Peogwir int pase o buhez a-berr a-dreñv ur maen-se, hep deur, hep boued. Hag eñ neuze ur soñj din da digor ur cheminal peogwir un toull en doe a-dreñv ar cheminal-mañ peogwir an amzer deural e veze lakaet l'air de train a-dreñv. Ha neuze digoret 'm eus ar cheminal hag an agrianed en deus strewet e-barzh ar sal. N'en devoe ket gellet ma zad-kozh neuze. Tranquille. Sellet 'm eus hag dre lugern un tamm em eus gwelet e korn un toull un askorn. Ha neuze tapet 'm eus anezhañ. Aet on neuze de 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 dihun ma zad-kozh. Hag e oe kousket mat gallout a lâret deoc'h. Neuze e setu anezhañ betek ma vefe dihunet. Hag aze, gwelet 'm eus neuze petra oe ar gountell-se hag e oe lamm lemmet un tammig hir-aseus. Ha neuze, bah, ma zad-kozh de lâr. Suroc'h ho peus c'hoant gouzout, peogwir hir e vo, met gallout a ran, an ober an istoer. Me neuze de selaou doc'hto. Ha ma zad-kozh de lâr penaos int oe get o familh. Hag int oe aet ur filaj, ur filaj e ti Le Bozec, tu sais. Hag int oe o vevañ un tamm pell eus eus ti Yontr ma zad-kozh. Anvet e oe Matelin anezhañ. Ha neuze int en deus tremenet ur un nozvezh a-feson hag distroet eo dre ar parkeù get e familh en e gichen ha tout. Unan tempet o doe peogwir teñval e oa en noz met teñval. Hag neuze int ganet dre ar parkeù. Ba arrivet e-kichen ur forest, aet e soñj Matelin da vonet da deuel el las hag e oa hag en doa lakaet er forest peogwir ur sakre brakoner e oa Matelin. Tap a rae kounifled, glujar ha memes a-wechoù louarned. Hag eñ neuze get ul lamm-tempet e-barzh ar forest. Ur familh un tamm ancheniet oe peogwir un noz oe ne deuet ket trouz ar beud pe ur goan a-wechoù. Ha neuze int o gortoz, gortoz bras. Met klevet o deus en un taol un huchadenn eus Matelin. Neuze ancheniet oent Petra oa an dra-se? Pa zo distroet Matelin, arrivet eo un tamm pennfollet ha displeget o deus dezhe. Oh, waouh 'ta, oh, met petra zo c'hoarvezet din? Oh, pa, oh. Hag displeget en deus neuze dezhe. Penaos, en ur arru doc'h ul las, en deus gwelet un dra iskis. Iskis-tre, peogwir N'eo ket ur gounif, sur, ha penn-ar-bed. Un tamm chalun den, met e bihanoc'h. En ur dostaat un tamm get ul lamp-tempet, en deus gwelet e oa ur gorrigan. Hag ya, e oa Wilhain peogwir gwall-aozet e oa bet. Ha Matelin da sikour anezhañ. Da lemel eus ar peuch pe eus al las. Ha ar gorrigan. peur zo bet nemet pep tra dezhañ, en deus trugarekaet Matelin. Hag roet en deus dezhañ ur gountell. Ur gountell stellin askorn, hir ha seuz, lemmet mat. Ha displeget en deus dezhañ penaos ur gountell-se e oa burudus. Posubl e oa dezhañ troc'h tout an traoù ne c'helle ket troc'h ur gountell mab-den. Hag evit kement-se, bez' e oa ur ur gerud de la e oa troc'h, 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 hent un deur hag e veze troc'het un teur. Pe troc'h, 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 hent un tan hag e veze troc'het un tan. Ha memes a-wechoù e oa posubl lâr troc'h, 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 hent un aer hag un aer o c'helle en em lemel e-pad un tamm ag amzer. Ha neuze ar gountell-se, ken burudus, ne grede ket re Yann d'ur pezh en doa lâret ar gorregan. Non, Matelin digarez. Met evit gwarnfe ar gountell ar burud, ret e oe lemmañ anezhañ doc'h ur lagad bleiz. Ha èl-se e gouarne ar burud. Setu penaos e oa arrivet Matelin get ar gountell-se. Hag bivet en deus èl-se e-pad kalz amzer. Ha lan a dud eus se d'e duel peogwir bez' e oa un tamm hag e oa kroget el lann. Ha neuze Matelin a arrive hag e lâre troc'h, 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 hent un tamm hag e troc'he un tamm. A-wechoù e oa lan a glav o kouezhout ha neuze Matelin a arrue hag e lâre troc'h, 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 hent an deur hag e troc'he an deur. Èl-se ez zo bet Matelin da bout anavet mat ha ne goulenne ket james moneiz ebet peogwir ober a rae se evit ur plijadur. Met un tamm àr-lerc'h Ma deiz en e soñj, un nozvezh, monet en-dro d'e laz du-se, en ur forest. Aet eo hep plom tempête peogwir anav a rae an hent, hag aet eo neuze er forest. Mais du, mais du poch e oa an noz ha ne doa ket loar ebet ha kollet an hent gant Matelin. Ha n'anavet ket mui netra, netra. Ha neuze, yañ, un tamm pennfollet c'hoazh ur wech, de lâr mais penaos gober? Mais mais me ya de me ya de mervel ma-se marteze. Met ur soñj a zo aet dezhañ. Matelin en doa beurpeut ar gountell-se en e chakod. Hag eñ en em soñjal. Ar gountell-se a c'hell tro an deur. Met ar c'houmoulav pe ar godjus hag a zo goloain al loar a zo graet get deur. Neuze eñ da Ansi e lâr tra, tra, tra. Hent an deur ha troc'het en deus ar godus. Met ken tev e oa ar godus hag emañ ret dezhañ troc'hañ uheloc'h, uheloc'h c'hoazh. Ha graet en deus se e-pad un eurvezh marteze. Betek ma troc'hfe uheloc'h ha re uhel ha touchet en deus ul loar. Met al loar-se e oa al loer-gan hag al loer-gan anavet mat zo un dra prizius evit ar korrigan. Ha neuze, èl-se zo bet kollet burud ar gountell. Posubl eo bet da Matelin distreiñ d'ar gêr, met ne servije ket mui da netra ar gountell-se, ha lakaet eo zo bet en oaled. En amzer Jural e oa en amzer Jural hag en amzer a-vremañ zo en amzer arall. En amzer Jural e oa en amzer Jural Hag en amzer a-vremañ ne vo ket mui biskoazh ken evel an amzer djorall. A oa, a oa. Trugarez deoc'h. C'hoazh get ar c'hlasad Pierre Veut, koupañ a bremañ. Ils sont là, Sacha et Denis. En istoer unan de kontañ d'or, 'm eus desket gant ma zud. Ha ma zud o deus desket get o zud, hag o zud get o zud-int, ha mosen deus rin dre rin. De la rede, ne tu yaouank en istoerion de Gontain d'Or. Istoer Jobig, ur paotr bihan, yaouank serp er blez. Ha bemdez o yet d'ar skol. Met Jobig en doa gudenn bennak. E gerent a oe kour. Met kour, kour eo tud kour. Ha bemdez, peogwir e gerent da glask anezhañ er skol, e lâre e vignoned dezhañ Oh met sellet 'ta Jobig ! O mamm-gozh zo deuet klac'h hag o tad o tad-kozh zo deuet klac'h. Ha bemdez Jobig doa da lâret Me deut ket ma mamm-gozh, ma mamm eo, ha deut ket ma sad-kozh, ma sad eo. Ha yann bet skuer lâret se bemdez. Met kendalc'h a reas betek dever e Trever. Dever e Trever blez, sailhat eus e gwele, ha mont a ras da welet e diren, e lâras Bon, me, me zo prest, me ya d'ober ma c'hoñje soudard. Ar gerent eo tamm souezhet. Bon, bah ya, ma peus c'hoant. Neuze yann oa d'ober e valizenn, ur valizenn meuleñ. D'ur sac'h, un tapet fotoioù, traoù evit en em walc'hiñ, dilhad. Ha yann oa àr ur parklec'h evit tap ur c'harr-boutin, evit mont betek ur lec'h roñjek. A-raok krapat war ur c'harr-boutin, e lâras da Thierry. Bon, tad, mamm, me zo skuizh o welet ken kour. Petit stroin, ho po ur blez kouroc'h, me vo bihanoc'h eget eñ, po blev gwenn. Me vo kour kwa. Tiot e ti ur mezeg, tiot de ta pilulennoù pe ur sirop evit yaouankaat. Bon, bon, ya, ya, niañsi eo niañsi. Ha yaouankañ ur c'harr-boutin, peogwir e c'hoañvi pa ya. Ur blez àr-lerc'h, dever e 19 vloaz, e tistroas get e vignoned Anna ha Corentin d'ar parklec'h. Diskenn a ra, arriv a ra ar parklec'h, met ne welat ket diren. E vignoned a ya kuit. Hag unan ya d'ar-lerc'h e chom ma-unan àr ur parklec'h. N'eus nemet ur verc'h yaouank get blev melen, get daoulagad gwenn ha brav, get ur papach war an daouarn. Moian nemet ankeniet a ya da welet anezhi ha da lâret Ha demat intron, me zo Mijobig ha ne welan ket ma gerent. Tud kour, tud kour-tre get blev gwenn ha bihan, bihan tout. E-men emaint, 'vefe ket deuet anezhe? Hag ur vamm-gour, ur vamm yaouank, da lâret Oh mais, mais me eo vamm partir Budjek Me 'meus tapet pilulennoù evit yaouankaat ha bremañ me zo yaouank, me zo brav Ah, ah, oh mais yaouank eo souezhet Oh mais fiskal Oh, peus yaouankaet, me 'zo tost memes oad eget eñ Mais e-men emañ ma sad Hag ur vaouez o ziskouez ar babet he doe war he daouarn. Mais yañ eo sad Yañ deus debret tout ar wech pilulennoù Le Starbucks ar un dreen, setu echu ma c'hontadenn. Le Starbucks ar ur min glas, un hini eo wi, vel chemer ma flas. Ur wer eo pell, pell, pe pell, pell, Pell pe pell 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 zo ur plac'h, ur sorserez kentoc'h. Ur sorserez-se ne oa ket ket kalz plijet get ar bobl. Rak rak ba ur bobl lâret oa farouj pe oa ket jentil oa iskis. Un deiz Un den normal oa ur sorserez laouen-tre. Tout ur bobl klev e oa laouen-tre rak en doe huchet, huchet ken kreñv e oa bet klevet. Perak e oa kontant? Rak he doe graet ur posion evit Lak tout an dud en gwirion eus ar perneuz c'hoant. Da skouer un den en ur en ul loen pe tout ar perneuz dit c'hoant. Neuze, ur bobl lavar bon, stop, deut eo posipl kendalc'h evel-se ret eo mont da glask ur sorserez a lâr-eñ. Neuze mont a ra ur bobl Raz bar un ti, marteze ur sorserez, hag ur sorserez da vont kuit dre ul lec'h arall. Ha tout ar bobl o ya war he lerc'h. Redek a reas tout ar bobl ivez. Ha neuze e oe ur sorserez o redek, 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 redek betek kouezhañ. Met court-tre e oe ar sorserez-se. Neuze kouezhañ a reas ha marv a re. Met ur bobl e oe laouen met ne merc'hed ket oe ur barr-hud oe chomet war ar plas-se. Neuze, un nebeud bleadoù war-lerc'h, e teuas ur un den anvet Yannig. Dont a reas da glask ar varc'hud rak en doe klevet ar mojenn-se e oa bet kontet gant he zad-kozh. Klevas klevout a reas, mont lavar a reas marteze ez zo du-hont war. Mont a reas met ne welas netra. Alors erru en e gêr en-dro, goulenn en em goulenn a reas mes pelec'h emañ marteze ma bet kaset gant un avel da lec'h all pe tapet gant un den arall dija. Hag àr-lerc'h un nebeud devezhioù, laosk a ra da gwel un istor-se. Mes dre zigouer ur wech e oa aet d'ur park gant mignoned hag en doe kavet ur varc'hud e-kichen ur stêr. Kemer a reas ur varc'hud hag en em goulennas marteze emaoc'h ur varc'hud o klaskan. Met ne oa ket sur. Ha neuze, mont a reas en-dro en ti, klask a ra petra a reas, ha neuze e ra un nebeud troioù deus deus gwelet 'ba ar film Stel Avada Kedavra, petra 'vel-se. Met hep gouiet get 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 an droiad-se, rak e oe dirak ar melezour hep gouiet En hud-se, disoñjennoù eo un droiad evit evit lakaat un den all da mervel. A-raok e oe dirak ur melezour ba un dro-hud eus a war ur melezour ha distroañ ur ra warnañ ha marv eo. Lost ar badj àr an draen, setu achu ma gontadenn. Lost ar badj àr ar maen-glas, an hini a oui a c'hell kemer ma flas. Anvet Barbie McKen. Memes tra Barbie evit ur paotr eo un tamm iskis hein, peogwir pell zo e un anv plac'h ha me oe memes tra diforioù etreze. Hag un deiz E gleva e vreur e lâret ah ya c'hoant 'm eus da vont er er priz c'hoari binioù. Ha eñ a ra ah mais hag-eñ eo mont ganeoc'h me gaout a ran son binioù plij a ra din. A-daol-trumm e lâra bah non c'hwi chomay amañ ha c'hwi ray àr-dro ar vuoc'h. Bah eñ oa trist ar memes tra hag eñ gortoze ma'z afe kuit e e vamm hag e zaou vreur. Hag e vamm a-raok mont kuit eus e rannvro. Setu get an alc'hwez hag e kemer ganti. Eñ oa prenet oa an nor, eñ oa e-unan 'ba an ti ha tout. Hag eñ zad oa deuet er park, eñ za get ar vuoc'h hag amañ eñ a ba kemer aze hag e leva hag e oa memes tra trist-tre hag e komañs da lavarout. Hag e lavar Promouez ma biniou. Met aze e gleva Ma, perak emañ o leñvañ? Perak emañ e leñvañ? Bah, Yann ne gomprenet ket ha Yann lâre Bah, ar vuoc'h a goja. Met non, aze lâre ar vuoc'h hag lâre Bah non, n'eo ket hi. Ha Yann krogad da leñvañ en-dro hag lara Bah, perak emañ o leñvañ? Bah, Yann doste doc'h al leur. Dor ar geot hag gwelet a ra un den. N'eo ket brasoc'h eget ma viz met lavarout a ra Ma perak emañ en avant? Perak emañ en avant? Ha eñ a ra Ma ma vamm ha ma zaou vreur n'o deus ket c'hoant ez afen c'hoari binioù gante. Eñ eo trist hein memestra Barry ma ken soner binioù. Eñ e soñjal eñ re ar kêrioù brasañ e Bro-C'hall pe memes e Breizh dija. Hag eñ a ra Oh mais non mais mat eo c'hwi 'z ay d'ho c'hwi 'z ay d'ho priz ha laosket an hent d'ober. Eñ a ra ok. Hag ar c'horrigan a ra ba kit Barouti hag a-Barouti eh eus ur vaezenn. Ur vaezenn court met court-tre. Ha eñ, eñ zo war e di, e redeut hag aze gwelout a ra ur malizenn. Ne oa ket a-raok met gwelout a ra ur malizenn brav-kenañ hein met court-tre kwa. Eñ digorañ ar valizenn hag e welañ oh waou 'ta! Me oe ur jogging nevez, bet oe kalz a traoù nevez, bet oe ur pull, ur sweat ha tout se. Memes tra ker e oe an dilhad hein, evit evit un den memes tra yaouank met hag ar blev dour oe brav-tre, sichant. Hag ar c'horrigan e ta en-dro hag e lâra Bon, goude ret vo mont kuit, ret vo monet d'ho priz. Ha Yon a ra Ba ya, met penaos e yin, aze 'meus nemet traoù da lakaat, 'meus netra evit mont neut. Ha Yon a ra, hag ar c'horrigan a lâra Ba sell, kemer da viz, lak da lak an war toull an nor, ha rit tro. Yon glar, met n'arruad ket da digañ an nor. Yon a ra Met n'eus ket en-dro, ne rin ket mont kuit. Ar c'horrigan a lâra Eh oh, no stress, no stress. Lak kem ro din da viz. Hag ar c'horrigan a gomañsa da sell doc'h e viz hag a lâra Oh, pegen brav. Ha eñ laka en-dro war toull an nor. Ha eñ dro en-dro hag a deu trumm an nor e zigor. Mais un dra oe sichant memes tra setu ha eñ 'z a kuit hag là met aze emañ memes tra pell hein ne 'z in ket d'ober tri euriad àr droed ha tout se hag mont a ra ar c'hwrigan ba sell hag amañ ni wela o tonet ag ar park ur seurt azen un azen met dont a rit eus pelec'h kwa ne ne oa ket da azen hein e Brec'h e eo er bleadoù-mañ hag e on a ra evel eta ha d'autres evel-se ting met eñ komprenet ket alors rien bon rentre foutre mont a ran amañ hag eñ 'za an dra hag a ra Udada hag an azen, ur groga, devant neut ha devant neut betek Kerpondi. Hag e Pondi, pa oe arru, klevet a ra ur seurt den e kaozeal hag lâre hag eñ e chom un den deus c'hoant deus c'hoant gonkourañ amañ. Met lâre ehan pe n'ehan ket, ehan pe n'ehan ket. Hag eñ lâre bon, mont a ran. Ha eñ lâra me, me, me 'meus c'hoant, me 'meus c'hoant ober, me 'meus c'hoant gounit ar priz. Hag tout an dud oa souezhet. Hag ar vamm oa o lavar ah c'est bon. Un den anavan ez zo amañ là. Anav a ran anezhañ, sur. Hag eñ krogañ deus an ail, un dra 'vel tin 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 hag e kendalc'ha, kendalc'ha. Met sonerezh brav-spontus evit ar get ur biniou en plus me oe sichant. Hag pa oe achu ne chome ket den er beud. Ar. Ar vaouez kozh oe kaojal war e... Enfin, e oe kaojal war ar sal. E lâre... e lâre Bon bah roet vo ar priz d'an hini gwellañ. Bon bah entre de zo tremenet, gounezet deus e priz, mat eo, hag hop, kerzh kuit. An eil zo tremenet kerzh kuit, met mignon, ar plas dwec'han e oe an hini cheutañ. Met eñ eo lavar non, sur on, ma zaou vreur a gounio hag e hag e tay d'o arc'hant. Hag eñ ar vaouez eo kajal hag e lâra Barmi ma ken! Met eñ eo hein, petra? Souezhet e oe, ne gomprene ket perak e oe lâret e anv gant an den. Hag e lâra Ya, petra zo? Hag ar vamm a lâra Oh, an eur an anezhañ, me vave! Hag hag yontad de kemer e vriz. Hag kemer a ra an argant, ar vleunioù, tout ar pezh ho peus c'hoant. Ar medalenn aour, me 'm eus ul lur bihan, ar roñfl, ouais. Hag mont a rae kuit hag aze e arrua a-raok e vamm barreti. Hag en he zi, pa e vamm arrua, e digor an nor hag e wela hag e wela hag e lara Ba, petra a rit amañ? Ne oar ket konkourañ tuchant. Hag e lara, ba, jogouniet am eus. Met met e vamm a lara, ba memes tra o vamm on hag gaout a rit roañ ar medalenn e aour, gaout ar gwerzhañ anezhi, gaout a ris gaout a rez roañ argant ganin, ha tout ha tout. Met Yann ne oa ket plijet get se. Ha Yann e lâr d'e vamm Non, me chom c'hoant d'evañ ganeoc'h. Lost ar beutch a Andreen, setu achu ma gontadenn. Lost ar peutch ar men-glaz, an hini eo he c'hoar a c'hell kemer ma flas. Manik kendarc'hek get ar re eilvet de Krogain get Brevaler. Ah, Contador. En istor an vont de Contador oa bet kontet get Monique Stephen ur vatezh ur test-pluenn de kontet de Foch an Uhel er blez 1972. Setu me un istor. Pell, pell, pell zo e welet ur c'hlasker bara de bale, le glasker bara, hag eñ stokañ da nor ur c'hastell. Degemeret ivez poellek, normalement e oa degemeret digor e oa ar c'hestili evit ar c'haskerion bara. E oa degemeret. Alors roet voe bet dezhañ da zebriñ, roet voe bet. Er c'hastell-mañ e oa o chom un aotrou e c'hwek, ur verc'h ha tri mab. Hag e fin ar goan e la ez eas da heul ar verc'h da heul d'e dad hag e lâras tadach, mem dadach ger, eus o gwet a garante gant ar c'hasker bara. C'hwi! A respont an aotrou. C'hwi! Get ur c'hlasker bara, ur verc'h hag an aotrou a garante gant ar c'hlasker bara, n'eo ket posupl. Ne grit ket zoken. Ah bah Jojo, me zo garante gant ar c'hlasker bara. Ha ma ne ma ne zimiit ket ar manan gantañ, me en em lac'ha, me en em lac'ho. Ah, soñj an tad. Ah bah, sérieux eo. Oh papa là, ar yaouankiz vraiment hein. Bon bah, il peut être petra faote dezhañ lâr ya Ah bon, int de welout ar skapara, bah aotrou, setu bah ma mère a faot dezhi en em zimaet ganeoc'h. Ah bah mat, elle respond ar skapara, mes ret eo deoc'h bout kristen. Rek, er mare emañ, n'eo ket an holl kristen c'hoazh. Ur bochad a dud a vez c'hoazh paganed, vel ret ar skapara eo ur gristen, met ar familh n'eo ket kristen. Met lâr a ra, mat, faot a ra din bout dimet, met hervez, hervez al lezennoù kristen, met an holl da vout bedeet. An aotrou lâr, bon bah, ma vez nemet an draig, bah dam, hein. Alors setu int badeet, là, pam pam, un autre personne a bet kavet, tac tac, buan ha buan. Ha setu un dimei. Oh, ar fest, fest, wouhou! Boued, boued ur bourrapl, la babi, bababa. Hag a fin ar festev, e lâras ar c'hresk ar bara un dimuet nevez, nevez d'ar familh. Setu me devant du tre d'ar gêr, get me me c'hwek. Mes a-raok ez an kuit, setu me ur wialenn. Setu ar reier ar wialenn evit mont da welout ur c'houer, o c'houer pe o ver, ret vo deoc'h mont d'ar c'hoad, stekiñ war ur voger, ur maen ramzel a zo war ar c'hoad, ur groaz a zo diwar, ret vo deoc'h stekiñ diwar get ar wialenn, ha mont a rin da gaout ar anor. Ah bon, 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 alors respond ar familh, bon bah, non. Alors setu an daou dimet laouen de vont kuit, bon, an eus a dremen, ur wezh, hag ur wezh war-lerc'h, setu ar breur yaouankañ a lâr faot a ra din mont deuet mem c'hoar. Kemer a ra ar wialenn, ha mont a ra war-dre, da pam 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 pam, morse ar c'hoad erru, ar maen a gav, a gava, ur stekenn a ra war ar maen, pa vez fentus ar farsadenn, on parle me a zo tarzh ar c'hoarzhin. Hag amañ. Ar maen, et diwar-wel. Hag on petra a plas, un toull. Du pot. Ah, skalier a oa, vont dans un toull. Oh là là, soñj. Si tu dors en ifern. Hag amañ, piv a wel o tont, gant toull? E bro ar banker. Ah, même breur ger, alors regarde, mais de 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 c'hoer, c'hoer. Ah bah ya ya ya, ah bah deut ganin barzh an toull. Hein, mais un toull. Ah nan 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 nan, mais ya ket barzh an toull, ne ket foll hein. Ah bah tu deuet dit, mais rien, non mais ne vo ket drout ganeoc'h na match-ville. Ah, koustad dikoust-tre, hein. Pazenn dre bazenn, hein. Ah, eta, il y a vont bien bien là. Du pot, du pot, hein. Ah, chikatolus, dindan un tramm an douar e wen, hag amañ e ren war un toull barzh ar maen, en dindan an douar, hag ur c'hastell a oa, ur c'hastell bras diven. On a ren e-barzh, hag amañ piv a welen? Ar c'hoar. Oh, gadouer, kizellet brav là, giz oa e Byzance. Aour gant diamantev hag hag ur sae, ar re bravañ, ur gurunenn aour hag arc'hant gant medalennoù hag hag all. Ah bah nag ur c'hlask ar bara hein. Ah bah setu setu ur c'hoar. Bah leuskel a ran ar anor etre breudeur ar c'hoar. Alors ar c'hlask ar bara a za kuit. Ar c'hlask ar bara Ah setu an daou c'hoar hag an daou ar familh en em gomz. Ha neuze e tron mem c'hoar amateur ar c'hlasel-mañ d'un diner. Ah bah ya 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 ma pep tra ben ganin ma pep tra ar fez a faot den nemet mem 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 gwaz a za kuit bep beure eured-tre hag e zistroa diwezhat-tre d'an noz. Ah bon, ah mais mais ya, ah bah n'eus ket Ah bah war ez int gantañ hag lârin deoc'h e ya. Ah bah mat mat. Oui, bah en eus kousket, neuze un tro-noz beure, net klevout a ra ar vrager o ziskenn ar skaliañ, hop hop hop, buan buan, nout a ra, tapout a ra ar vrager, ah dre zegouezh, même breur-ger, Mont a ra da bale, ah bah ya ya ya, ah bah da gatar an ganeoc'h, ah bah ya ya, deut deut, koutenn bras, dam dam. Setu int o vont er-maez hag ar c'hastell, hag amañ e lâr ar breur-gaer d'ar vreur Ah! Daoust hag ho peus prenet en hor ar c'hastell? Ah bah non. Non. Bon bah tire buan, amañ e c'hortoz an eur an eur. Mont a ra, distreiñ a ra an eur, distreiñ a ra, den ebet. Ah bah nag ur fentour, hein, ur gaforlukin, tarzh ar c'hoarzhiñ. Ah, yon feuket diven, hein. Distra ra d'ar gêr neuze, feuket divi, gant ar gwalenn evel-just, hein, ket sot. Ha kontañ pep tra d'ar familh an noz. Hag emañ ar vreur brasañ, surtout daou breur a oa, hein, surtout peus, ar breur brasañ a lâr, bon bah, met warc'hoazh me a zay, me a zeuy a-benn de gouzout pelec'h emañ. An tronoz ne setu ça. Ah papa, alors un vel, je te war ar voger, non, kevout a ra ar voger, disken a ra roue. Ah, événement de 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 gwaz, ah bah mon a d'ar beure bret, mis ra diwezhat d'an noz, bon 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 bon. Blablabla. Hag setu an tronoz neuze ma lar ma en em adkaven an daou vreur. Ah, mon a rit da bale, ah bah ya ya ya, bah dash te gerc'hellfen dont ganeoc'h. Ah bah ya ya, deuit deuit. Gaor a oa laeron. Hag goût a rit, al laeron a veven war ar buhez fall, laeron an dud, paour pinveuch, n'on ket forzh e kêr, poutre-kêr ma faot Atav laeron, neuze war buhez ar paour pe ar pinveuch, ne raent ket foutre-kêr neuze. War ur vuhez fall eo an evañ. Ha neuze evit o kastizañ eus ar doueañ. Ma rovan da vout daou gaoc'h en em chikan atav, atav, atav. Betek hein? An daou eo a oa ur c'houplad. Atav er c'houplad e oa en train en em chikan, atav en em skeiñ, hini all en em skeiñ, hag hini all en em skeiñ, atav, atav, atav. Ha neuze o kastizañ eus ar doueañ. Faot a ra en em chikan. Ah bah mat-tre. Ba kendelc'het en em chikan goude ar marv, met evit an stumm dav eo endeo. Ha neuze, evit bout dieubet hag ar gondanadur, ar punijadur ma faot deoc'h, e oa ret dezho e vefe unan bennak bev ha ne oa ret netra gant l'affaire bout truez gante. Merzout, merzout hag lâr, mais iskis eo? Ha c'hwi ho peus bet truez, c'hwi ho peus merchet e oa un dra bennak iskis. Ha neuze se zo kaoz ho peus dieubet anezho. Se kaoz o deus ichet bennozh Doue. Bon. Ha petra oa ar chapel? An holl dud barv du Tonkin eo piv a oa goude, hein, n'eo ket me, hein. Ah bah, alors setu. Ar forger hag en an istoer. Me eo un autre person. Ha pec'hed 'meus, pa meum bu a-bezh. An an dud ho peus gwelet par ar chapel, a oa an holl o deus kemeret perzh er pec'hed. Pe o deus pec'hed ganin, pe o deus treuzet ar de pec'hed Ha neuze, evit bout kastizet, int chomet marv er chapel, ha me, hag a oa ar pec'hedour, en etretant en deus pec'hed en afer, e oa ret din en em wiskañ e stumm ur c'hresker bara, ha bale, emañ amañ, betek bout dimuet gant ar priñsez. Met peseurt priñsez a faote dezhi bout dimuet gant ur c'hresker bara? Ah, den ar bed, a-du on. Ah bah, hor c'hoar eus bet c'hoant en em dimeet ganin, get ur c'hlasker bara. Mais se zo kaoz he deus savetet ar romant. Mes an eil dra oa ret din kaout evit bout dieubet e oa e vefe unan bennak a rafe din an oferenn. Ar c'hwi ho peus graet, se zo kaoz omp dieubet holl. Oh, soñj ar kalz a... Tu en nebeut ar mare, hein. Ha petra c'hoarvezo bremañ? Ah bah, hor c'hoar zo vont de vervel. Puis en em dimeet gant un den marv. Neuze emañ o vont de vervel. C'hwi vez o vont de vervel, puis en plus savetet ar holl. Mes Ganeoc'h e vo ur pass VIP evit mont d'ar baradoz. Puis en plus kaozeet ar holl da vout dieubet. Neuze, distret d'ar gêr, setu amañ ul lizher. Ul lizher emañ o vont da dreiñ d'ar gêr da Geren hag d'ar familh hag emañ o vont pep tra dezho peus gwelet. Briata, kenavo, oui, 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 voilà. Ha mont a da vervel. Ha du reste, setu an traoù eus beure, eo oa marv, mes hag e voa temen holl ar baradoz da viken. Setu. Trugarez Brevaler, ha da c'houde klevet vo Gabriela. Demat Ar gantadenn a ya da kontañ deoc'h a zo ur kontadenn a zo bet kontet din Lars Vras pa oan bihan-tout. An istor-se a zo un istor hag e oe e-pad an hañv, en ur mare hag e oe brav an amzer, brav-tre. Met ur gudenn oe peogwir pegen brav an amzer ne oe ket mui glav. Glav ur bet gober eo sizhuniezh ne oe ket mui glav. Ha goude-se ur miz. Ha goude daou viz hañv ne oe ket mui glav na ket. Neuze an dud 'voe ankeniet. Ne, ma ne oe ket mui dour, ne oe ket mui posubl bevañ. Neuze arrestet 'voe bet bouetat ar loened, arrestet 'voe bet en em gwalc'hañ, gouarnet 'vez an dour nemet evit evañ. Ha ar re gour eus ar gêriadenn en doe soñjet mont da duel ur sorsour hag e oe bevañ e-tal ar gêriadenn. Ar sorsour-se e oa anvet Mathilde. Ha neuze, dilennet eo bet un den evit mont da duel Mathilde. En den-se e oa anvet Lan. Ha Lan neuze a zo aet da betek ti Mathilde. Arriv a ra ha displeg a ra da Mathilde ar gudenn. Mathilde en deus respontet doc'htu. Ya, posubl eo dimp sikour ac'hanoc'h. Met evit-se, ret eo deoc'h dichoat d'ar gêr ha goulenn d'an holl reiñ dimp dour. Ha neuze, un tamm diboell eo ar goulenn-se peogwir dont a ra. evit kaout dour. Met distreiñ a ra memestra d'ar gêriadenn, gober a ra tro an tierioù ha neuze goulenn a ra deur beurpet hag an dud a ro un tamm deur tamm eus bihan ha kemer a ran ur sal get leun chouk ha distreiñ a ra da di Mathilde neuze, monsieur Oh, deus ket traoù a sur on ho peus gouarnet dour. Ha neuze, ya, ok, distreiñ a ra, met an dour-se, un dour nemeti. Ma ne tira ket, ne vo ket mui dour. Met kemer a ra ur sailh a ra memes tra. Distreiñ a ra da di Mathilde, ha Mathilde, petra a ra? Kemer a ra tout e liñserioù hag e oe lous. Ha petra 'ra Mathilde? Lakaat a ra ar liñserioù lous war an dour. Un dour nemeti hag e oe posubl evañ. Oh là là, spontet oe Lan. Ha tranquille, Mathilde e krogas da walc'hiñ he dilhad. Ha goude-se, goude bout gwall-remat, e laka war an eil sailh. Oh là là, petra eo an afer-se? Goude-se, goude bout gwelc'het mat, Matilin e krogas da lakaat e liñserioù, e dilhad, pep tra àr ur chadenn er-maez. Ha bep lec'h pe lakae un dra e kroge ur goumoulenn d'en ober dirak ar gêriadenn. Ha pa oe tost dezhi krogere ar glav ha pa oe echu evit mat amañ e re glav. Setu perak Beurpet pa vez echu lakaat ar liñserioù da serriñ e vez glav. Ne peus da zeskiñ ar galleg? Ha neuze ar ar breur kozhañ de l'Ardain, nann, ar galleg zo dañjerus, re dañjerus. O soñjal amañ, ar galleg dañjerus, dañjerus. Mais deus ar galleg deus dañjerus, na evit ar brezhoneg, na evit ar saozneg, nag evit ar peurrest. Ha neuze ar breur kozhañ de l'Ardain, Dio, ar galleg zo dañjerus. Eñ da gontañ deoc'h un istor hag zo bet bevet ganeomp goude ar brezel. Neuze, goude ar brezel, tout an dud e oe o deskiñ galleg d'ho pugale. Ha neuze ar brezhoneg e oe disoñjet get ar re yaouank laosket da goste. Neuze em boa lâret d'am breur ba ar galleg, ar brezhoneg e vo disoñjet a-benn dek vloaz, ugent vloaz. Da vo tu mui den ebet o komz en galleg, brezhoneg emañ. Ha neuze ur breur an hini etrezañ, pas an hini bihan, met an hini just a-raok din, just àr-lerc'h, en deus lâret din, ya mais bah ni zo rekour evit mont d'ar skol evit deskiñ galleg. Ha neuze me lâr dezhañ, bah tiens, ni a deskiñ galleg, penaos on a deskiñ ar brezhoneg? Bah en ur selaou. Neuze e mod-se vo desket ar galleg ganeomp, en o selaou. Neuze un deur all mod-se evit mont de Vourloteiñ hag eus e-kichen Kastellin hag war an hent erru de Loteiñ ba de Vourloteiñ. On est kroazet sur plat amañ hag eo gortoz ar bord an hent amañ. Neuze me zo aet da Djanane da goulenn diouti. Nevat, an amzer? Hag ar fleur amañ de respont din. Oui, monsieur. Me me zo aet da Djanane ma breudeur. Ha de là, klevet 'peus? Nag brav eo se! Oui, monsieur. Ret eo dont d'ar sens just an dra-se. Ha neuze, i zo tuet amañ war blasenn Lotei. Hag amañ e voe ur marichal, amañ, o labourat, met o-unan, rak me wel e oe klañv. Neuze ni zo aet da sikour anezhañ, ha eñ en doe roet deomp bep a sailh. Neuze en doe lâret deomp, bah allez, tapez dessus, tous les trois ensemble. Va zi ni de kariañ ar barrikennoù-se. Ha ur wech achu me zo aet da duel ma breudeur ha de lâr klevet 'peus nag brav ar yer-se ret eo dont d'ar soñj. Ha neuze e oa ur marc'had e Brieg. Neuze ni zo aet de l'hôtel betek Brieg evit monet d'ar marc'had-se. Ha neuze e oa erruet d'ar marc'had, oa erruet gour ha ma ez eus war al leur get botoù, botoù ler, flour ha brav. Ha neuze me komzay get ma breudeur amañ hag lâr dezhañ na pegen brav ar botoù ler-se. Ba mont a ran da goulenn ganti pegement a gouste. Emañ-toc'h pegement a gouste ar botoù ler-se? Hag ar plac'h gour de Lardaigne 500 francs en ur ober ar jestr-mosenn evit ma komprenei am eus komprenet ma re ger evit de prenañ ar botoù-se. Ar botoù-se. Neuze 'm eus distroet gant ma breudeur ha de lardé klevet 'peus 500 francs na brav a yer-se Ret eo dont d'ar soñj. Ha neuze e oa achu an droiad amañ ar marc'had, ni zo distroet er gêr, de Lotei, de Brieg betek Lotei. Ha neuze en un distro amañ, ar erd war vord an hent amañ, ar vord ar c'hleuz, o enten, astennet amañ, meus lâret da vreur, ba an den-se zo merv, je posubl. Neuze ni zo aet da gel anezhañ, ha petra 'welent? Ba ar paotr-se a oa marv! Diposubl. Ha neuze, hag emañ e memes koulz ar jañdarmed o tont. Neuze ni voe amañ ni-tri e-kichen an den marv-se, astennet da gel ar jañdarmed o tont. Hag ar jañdarmed, da'm soñj, n'eont ket da Samar rak ne gomzet ket brezhoneg tamm ebet, nemet galleg, ha ni, ba ne gomzet ket galleg. Neuze, ar jañdarmed o tont mosenn, da'm kigennek, de goulenn deomp. C'est vous qui avez fait ça? Ha me de respont deomp. Oui, monsieur. Et comment vous avez fait? Taper dessus, tous les trois ensemble. Et vous lui avez... Qu'est-ce que vous lui avez volé? 500 francs. Neuze ar gendarmed de ar nitri asambles, ha ni tu kompren tra morse, tu komprenet ar pezh a oe war arru. Ha neuze ni zo bet kaset d'an toull-bar a-pad daou zever. Hag un deiz, a-benn terzeve e-bar an toull-bar, ba merc'h, merc'h Lotei zo aet de duel ar gendarmed de lâr mais ar re-se deus nitra de duel get an dra-se. Ha neuze ama, e oer distro d'ar gêr, me lâr dit, n'eus ket mui klasket james deskiñ galleg, rak ar galleg zo re re dañjerus. Bouger, on eus ur tutan ma genole. Da'm soñj 'ba un trepas chance. Ya. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket. Met ur wech e oa memestra. En ur gêriadenn staget ouzh ar mannoù e veve un den, Pierrot. Pierrot a voe ur paotr kozh, me pa e lâran kozh e lâran kozh-tre. Ne voe ket kant vloaz, peotramant hanter-kant, pas 200, met 250 vloaz. Ah ya, gwelet he doe kalz a traoù, dispac'hoù, brezelioù, an traoù arall. Ah bah, setu perak e veze lâret e voe un den fur, fur-tre. Hag fin. Met abaoe ur vlez en doe tapet ur boaz un tamm ispisial. Mont a rae bep mintin etre ur hanter ha nav eur da d'ar verc'hed ouzh bez e gwreg. Perak? Den ebet a ouie. Setu, un deiz, e roas ur plac'hed chavoan c'hoazh barzh e pyjama da goulenn dezhañ. Intron eo, atrou, atrou. Mais petra e klasker? Hag e lavar, hag e lâras Pierrot, oh! Plac'hed bihan. Klask ar c'hoant ter takad gwad. Me, ter ter takad gwad. Me perak? Oh, bah, même plac'hed. Doue a-drugarez dezhañ eo en deus roet din un hunvre. Gwelet 'm eus e vefe un gwarzalvoud gwallzarvoud war ar gêriadenn. Ur gwallzarvoud? Ur gwallzarvoud? Ya, ur gwallzarvoud. Met peseurt hini? Ah, bah, gortozit hañ, n'eus ket achuet. Ur gwallzarvoud. Da un deiz, pa veve, pa voe, pa vo ter takad gwad ouzh bez ma gwreg da greskiñ e tarzhvo e tarzho ar mani hag e teuo er-maez an diaoul hag e virot skrapet d'an d'an ifern get ur pezh VIP. Ah, bah, ah bah, ouais, bah, spontet e voe ar plac'hed bihan, krogiñ de leñve, hag e redas betek e di de glemm ouzh e dad. Ah bah, an tad voe fuloret, hein, ne vez ket lâret gevier storioù spontus 'vel-se d'ur plac'hed dek vloaz. Ya. Neuze, bah, get mignon dezhañ ez eas de, ez eas de glemm ouzh Pierrot. Hey! Den, den foll kozh-mañ, hein! Perak ho peus kontet istorioù 'vel-se d'un plac'hed dek vloaz? Mais, kouezh ho peus ho penn? Mais, Kouezhet 'm eus ma penn. Non, non, n'am eus ket kouezhet ma penn. A-drugarez da Doue, 'm eus gwelet e vefe ur gwaz ur gwallzarvoud spontus hag ar gêriadenn-se. Ah ya? Oh, mais gevier eo. Ur gêriadenn ur gêriadenn sioul eo. Perak e vefe ur gwallzarvoud? Ah, bah, ar mané, ar mané a zo ar kudenn. Ar mané. Ya, mon eo. Ah, ouais. Jolit en-dro. Bon, mont a ran glemm d'an aotrou maer. Kaset e vir d'an ospital ar re foll. Oh là, oh là. Eh, pa e varver. Gouet vo piv en doa ar gwirionez. Hag ez eas an holl kuit. Chom a rae euh, Pierrot 'barzh e ti. Ah, pas d'ur sizhun. Hag e fin ar sizhun, bah, ne voe den ebet. Ne voe ket Pierrot, hag ar soubenn voe c'hoazh tomm. Bon, amañ on eus ur kudenn. Petra ober? Gwelet on eus Pierrot. Bon bah, desket vo. Ya, bah, hag ar hag an annezidi ar gêriadenn azez de Claire e pep lec'h Pierrot. A-benn ar fin, n'o deus ket kavet nemet ur lizher, staget ouzh nor an ti-kêr get ur kontell. Neuze, bah, Bouet eo bet d'an aotrou maer ha lennet eo bet. Neuze, bon, petra zo merket? D'hor roll. Gouet ho peus, graet ho peus gwad Dion hag e virot marv. Gouet 'm eus dec'h takad gwad. Ur sin e tarzho Armané hag e virot kaset d'an ifern get ur paz VIP. Da grechte. Neuze, bah, edon kuit. Kenavo. Ok, bon, bah, ok. Euh, peder a lâras an aotrou maer. Euh, Krechte. Hag e kroge an douar de krenn. Krenn, ur krenn spontus. Ah, un tarzhadenn. Eus ar mané e teue e-maez mougev. Ur kementad divent a mougev. Hag un ur gouloù ru e pas ru ru met ru an infern. Oa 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 e veze ket o tont eus ar moned. Ur un den o c'hoarzhiñ. Petra eo? An diaoul! Oh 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 mon Doue, ça avait été un Ah bah non. Kaset Skrapet eo bet holl ar gêriadenn, kaset d'an ifern. Padal, Pierrot a voe aet d'ar gêriadenn e-kichen, deti e mab bihan. Ha kontit he deus an istoer. Ah, hag an istoer-se a zo bet kont mab Pierrot en deus kontet an istoer. Betek me. Ha setu Emaon amañ da kontañ an istor-se, istor ma familh. Setu bremañ Bleuenn. Ur wech e oa, ur wech ne oa ket. Met ur wech e oa memestra. Ur pesketour. Na gozh, na yaouank, ur pesketour eo. Ar pesketour-se a veve en ur seurt tra kabalenn koad hag oa un tamm brein get toulloù un tamm pep lec'h. Hag ar pesketour-se n'oa ivez ur gwreg. Hag ar gwreg-se oa anvet Jackie. Ha Jackie oa bepred fuloret hag setu hag pesketour n'oa un tamm aon da Jackie. Hag elle bemdez ez ae neuze ar pesketour war e bag setu hag devant e filedoù hag elle bemdez e gave netra. Hag gortoz a rae an devezh-pad setu hag da noz a-benn ar fin. Mais non! Ur pesk, ne ket possible, mais ur pesk brav ouzhpenn-se, ur pesk aour, ur pesk bihan ha lufrus, mais oh savet-edon debret vo da noz. Hag ar pezh de la... Non, mar plij da debret tuel ar mont ur prins on treuzformet on bet. Hag ar pesk hein? Petra? Oula! Ouais, non, je suis me c'hoant debriñ ur pesk hag a gomz. Hag ar pezh de l'art. Mar plij, na debrit tuel ar mont, gellout a reer ober ter zoe hag hag setu, setu mod-se. Hag ar pesketour de l'art, non mais ne ran forzh evel terzoel, distro a ran d'ar gêr hag sur kuit forzh penaos n'eus ket mui c'hoant debriñ ac'hanon. Hag ur wech erruet 'ba ar gêr, ar pesketour a gonta an istor-se da Jackie. Ha Jackie de là, mais sodor pepita, n'eus ket o peus ar pezh davont, mais sell, sell penaos 'mañ hon c'habanenn kozh brein hag all, perak 'peus ket goulennet gantañ kaout ur maner, n'ouzon ket, bah ya, setu, allez, kit, kit da gerc'hat ur maner din. Hag ar pesketour, ok, ok, Jackie, mont a ran. Neuze, setu, da noz, ouais, tamm yen an amzer, setu, bon bah, peski-kaour, peski-kaour mar plij, distroet, peski-kaour, bah, moi, ma gwreg Jackie a zo un tamm enervet rentit eus ur maner a-benn ar fin, setu, hag ar peski-kaour, splujañ mes an tour de l'ar gallout a rez distro ar gêr, bez eus dija emañ Yvan. Ha neuze, bon, bah, distro a ra, ok, un tamm droch, setu. Distro a ra hag emañ e plas ar c'habanenn koad brein, ur pezh mell maner lufrus, maner brav quoi. Ha neuze, ha Jackie oe laouen, sell 'ta, sell 'ta penaos amañ ar sal-dour, amañ ar gegin hag all, hag hi de redañ e pep lec'h 'barzh an ti. Se, laouen oa ar pesketour hag debret o deus hag e din da gousket ha setu. Hag da noz Jackie oa en lar. Mais mar c'hellan kaout ur maner, gellout a ran ivez kaout ur c'hastell marse, ma gwell c'hoazh ur c'hastell en fait. Neuze da din ar pesketour, eh pesketour, distro da peskiñ là, a lar deomp eus ran kaout ur c'hastell a-benn ar fin, peogwir ar maner mare bihan evidon. Ya, ya, mont a ran, Jackie, mont a ran. C'est c'hoazh de noz hag ouais, kroger un tamm fall an amzer, setu. Peskiñ mar plij, me moar Jackie a zo enervet, vraiment il deus c'hoant ur c'hastell hag ne teu a-benn de lardeiñ ma ma ne teufe. Neuze peskiñ gaour de lardeiñ, distro, disteuz dija. Distro un petit disteuz. C'est bon, bah ok, distro a ra hag amañ e plas ar maner ur pezh mell c'hastell. Neuze, bon bah cool, Jackie laouen, c'hoazh ur wech e laka ar pesketour de weladenniñ ar c'hastell, setu Margedin ha sal bras evit dañsal. Hag de noz, bon bah, on arrive de kousket hag all. Hag ar-lerc'h en em lâras Jackie. Mais da petra servij kaout ar c'hastell ma n'on ket rouanez ar brosez? Non mais, mais perak 'meus ket soñjet eus se da raok? Eh, pesketour din 'ta! A-benn ar fin 'meus c'hoant bout rouanez ar vro-se hag un rastell. Se, pesketour, ya, ya, Jackie, mont a ran, mont a ran. Neuze, si tu veux, bon bah, en oe e vefe fuloret marse ar peskigaour, mais bon. Ha neuze, peskigaour, peskigaour, daoust hag e c'hellfe me roiñ bout rouanez ar vro marse? Ya, non? Hag ar peskigaour de là. Ya, gellout a rez mont, hi zo dija rouanez. Bon, bah, jentil ar peskigaour. D'histoire d'ar gêr hag hag Jackie enfin Sronag laouen-tre c'est o, o reiñ urzhiennoù d'an holl enfin urzhioù d'an holl. C'est bon bah pesketour oui bon bah michañs e vont tranquille ar wech-mañ hein hag ouzhpenn-se bremañ ce qui mi ezhomm da vont da besketañ quoi. Brav a vuhez 'benn ar fin. Hag da neuze c'est là Jackie dreist ar prenestr ken em lâras mais da betra servij bout da betra servij bout rouanez ar vro-se ma ne c'hellont ket dibab pegoulz e sav an heol ha pegoulz krog an noz. C'est Dimar pesketour, lavaret a ran, non mais distro da spekigaour a lâr deomp me 'meus c'hoant bout me 'meus c'hoant dibab pegoulz e sav an heol hag emañ ar pesketour non mais Jackie ma mare amañ hag il lâr mais ke hag oh ok ok bon c'est c'est ur kagal hag ur gorventenn neuze ouais ouais un tamm aon quoi si tu Nora peskikaour peskikaour mar plij Me gwreg Jackie c'hoant deus ar wech-mañ dibab pegoulz e sav an heol ha pegoulz e krog an noz quoi. Neuze ar pesk-yaour a selaou doc'h ar pesketour hag distro a ra en dour hep lâr netra. Hag d'un taol krogas ar mor da bout sioul. Ok, bon bah distro a ra ba'r gêr, setu hag emañ e plas ar pezh-mil kastell, ar pezh-mil c'hastell. E oe adarre ar c'habanenn kozh get ar koad brein. Ha neuze, bon bah Jackie amañ, faziet, dipitet, hag en ur welet ar pesketour, kroget da bout fuloret. Petra 'peus lâret petra 'peus lâret d'ar pesk-se? Perak n'on ket mui rouanez hag all? Petra 'peus graet? Penn peul, distro a ran d'ar mor me, ha me lavaret a rin d'ar pesk-se petra me 'meus c'hoant, ha piv zo ar rouanez amañ? Neuze, bon, ok Jackie, ok, mat eo, setu. Ouais, un tamm skuizh ar pesketa. Neuze, gortoz a rae, vefe distroet Jackie. Un devezh, daou devezh, hag Jean Jackie n'en deus james distroet ganti. Hag a-wechoù, pa 'z ae ar pesketour o pesketañ filedoù gant e filedoù leun a vesked, e wele ur sort pesk un tamm inervet. Setu. Trugarez deoc'h, bremañ evit achu ar kontadennoù, me va leuskel an plas de Loeiza. Allô? Non, pas. Ur wech e oa. Ur wech ne oa ket. Mes ur wech e oa bepred. Ur c'heredinig bihan, sioul a-walc'h, war ar pezh e seblante. E wirionez, bemnoz, e teue ur pezh mell ramz, hag eñ e tape an dud hag e debre anezhe. Spontet oa an holl, den ebet ne 'z a kuit eus an ti. Neuze an aotrou maer, chalet un tamm evel tra, en doa klasket pep tra, soudarded, paf, debret. Ar paotred yaouank, paf, debret. Ar gwerzhañ bleunioù, paf, debret ivez. Debret an holl. Ne oa nemet ur choaz c'hoazh gantañ. Neuze, eñ da lakaat un tamm e pep lec'h skritelloù. An hini hag kaso din penn ar ramz a c'hello dimeziñ ouzh ma merc'h. Merc'h ar merc'h a oa me brav, blev alaouret, daoulagad glas. Me an holl o doa c'hoant dimeziñ outi. Neuze, oh, aze diouzhtu holl paotred hag a chome er c'haradenn o klask lazhañ ar ramz. Klezeioù bras, pep tra, pep tra, tan, boledoù, met bepred ramz, debret gant ar ramz. Neuze, Ne chome nemet ur paotr er c'hêriadenn, Yann oa e anv. Yann, labourer-douar, na ouie ket lenn, na ouie ket skriv, bon. Met fin a-walc'h oa ar paotr memestra. Neuze, eñ 'zeuas dirak ar maer. Me, ul lazo a ramz hag a gaso ar penn-dor. Ar maer, c'hwi Yann? Kredan ket, kredan ket. Ran ket forzh. Neuze, D'an noz, Yann-Yas. Hag erru a ra e dirak ar pezh maez kastell. Kastell ar Ramz. Bras war an nor. Gortoz a ra, hag aze klevout a ra trozioù. Piv zo amañ? a lâra ar ramz. Spontus, bras, euzhus. Hag Yann da ret, Me eo Yann, kaset 'm eus patatez. Neuze, souezhet ar ramz, den ebet ne oa biskoazh soñjet bout jentil gantañ. Profañ traoù dezhañ. Ba, ba, deuit e-barzh. Neuze Yann gant e sac'had patatez, hag eñ dibous war patatez, droañ ar patatez, er marmitenn. Ha setu ur soubenn patatez. Ar ramz un tamm souezhet, ba, deomp d'ar taol. Neuze, ar ramz-se ouzh an taol, ha Yann, aze oa an taol evitañ quoi. Neuze, un de kemer ur gador, ur gador all, hag de azez uhel. Hag int deus epi, deus epi. Hag Yann a-raok cheras e bapel. Hop! Neuze ar ramz o debriñ, oh, mat oa soubenn o debriñ c'hoazh, c'hoazh. Yann ivez, met ar pezh ne oa ket ar ramz, ne oa ket evet ar soubenn gantañ, met lakaet en e vantell. Hag ar, neuze ar soubenn e-barzh e vantell, kement ma veze kredet e oa tev Yann bremañ. Neuze goude da baen, ar ramz, oh, debret mat! Neuze Yann da ret, kerzhomp da baleer c'hoad un tamm, evit koll ar c'haderennoù ha tout. Neuze de Kerzout, brav ar c'hoad gant an noz, al loar en oabl, pep tra oa mat. Hag int da reout dirak ur stêr. Ne oa ket ur stêr bihan, ur stêr ledan ha bras. Neuze Yann de Laret, domaj eo quoi, brav eo an tu all eus ar c'hoad. Neuze ar ramz un tamm chalet, ba ya gure mat vefe gaout gwadennañ an tu all. Neuze Yann, oh, ur soñj 'm eus, eñ da gemer ur rountell hag da lâret d'ar ramz, sellit, grit eveldon, hag eñ da troc'hañ e vantell. Neuze, ar soubenn o kouezh war al leur. Ha setu, evel-se emaon kalz, kalz, kalz. Neuze, kouezhet 'm eus holl ar pouez 'mo kemeret. Hag eñ da lammat, hop, a-dreist ar stêr. Hag ar ramz, gant a ran ober an dra-se ivez, ya ya, n'ho peus nemet da digor ho kof. Neuze ar ramz, kemer ar gontell un tamm sot ar ramz. Flac'h! Ha setu boulennoù o tont maez, rak n'eo ket komprenet ar ramz, n'eo ket digoret e kof penaos. Hag ar ramz de kouezhet, oh! Marvet ar ramz. Neuze Yann a tremen ar stêr, de troc'hañ penn ar ramz ha de kas anezhañ er garadenn. Hey, divinit an holl, divinit! Lazhet eo bet ar ramz ganin! An holl ne krede ket, met lazhet ar ramz gant Yann. Neuze, d'an deiz goude, dimeet oa Yann gant Nolwenn, euredoù, an holl oa eürus, hag int a vevas asambles, eürus ha gant kalz a bugale.